İrma qasırğası Florida ştatı Ceksonvilde soñki yüzyıl içinde eñ şiddetli suv basuvını meydanğa ketirdi. Bunı Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Milliy meteo hızmeti bildire. Şeer akimiyeti insanlarğa ğarq olğan soqaqlarğa çıqmamaq tevsiye ete, yardımğa muhtaclarnı ise ev qapılarına beyaz ketenlerini asmağa çağıra. Soñki malümatlarğa köre, Floridada felâket qurbanlarınıñ sayısı altın insannı teşkil etti. Bugünki künde İrma qasırğası tropikiy depressiya kategoriyasına qadar zayıflaştı. Bu künleri ştatta küçlü yağmurlar yağdı. Amerika Qoşma Ştatlarınıñ iqtisadiyatına Harvey ve İrma qasırğalarından olğan ziyan qararnen 290 milliard dollarnı teşkil etti. Bu AccuWeather Amerika şirketiniñ bergen malümatıdır. Malümatqa köre, İrmanıñ ketirgen zararı 100 milliard dollarnı, Harvey ziyanı ise 190 milliard dollarnı teşkil ete. Evel İrma qasırğası Karib havuzı memleketlerinde büyük viranlarnı meydanğa ketirdi, anda eñ azından 28 insan elâk olğan edi.